Bia kä mal kä Nuer Online TV. Dee raan ner malä kɛ nhiam. Kɛn kɔn rɛy ruacɛ dan banɛ lat. Ruacɛ ba lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ wun Nuɛrä mɛn ca duec rɛy wec kä Gambela kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw tin ci wä. Ɛ jɛn bi kɔn liŋ ɔni kɛnɛ lɛri kɔ̱kiɛn kɛ tin tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Ɛ kɛn kɔn rɛy ruacɛ mɛ mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ ɛ kä Nuɛr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany. Go̱rɛ ben ɣöö bi subscribe kä go̱rɛ ben ɣöö ji̱n mi ci lɛr mi ci jɛ liŋ. Bi mi tɔt bi ja comment kiɛ bi duɔr bi ja gɔri, kɛ ɣöö ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö guuri channel ɛmɛ. Go̱rɛ ɛn ɣöö bä bi jɛ la nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn kui̱ kɛ Nuɛr Online TV channel, kɛ ɣöö dee kɛn tin kɔn tin bi kɛn ka liŋ kɛ thok Nuɛr dee kɛn ka jek thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel, bi ja liŋ kɛ jɔw kä bi jɛ kuɛn bä mi nhɔk ni kuɛndɛ kiɛ nhɔk ni ɣöö bi jɔw bi jɛ liŋ, bi kɛ cua liŋ kɛ da̱ŋ rɛw kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ liŋ, banɛ ruac kɛ kui̱ ri kɛ mɛ nan ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw tin ci wä. Jɛn dan banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn lɛr dan bi kɔn liŋ, kɛ kui̱ kɔ bi kɔr dan update kiɛ banɛ mɛn dan lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela bi kɔn a liŋ kɛɛl. Ɛn wun Nuɛr mɛn ca duec, duac cɛ gua̱a̱th ɛn diɛn kiɛ ŋu mi cɔɔdɛ la̱t gua̱a̱th duac ɛ thi̱n ɔ, kɛ ŋa duec ɛmɔ, kiɛ kɛ ŋa diɛ gɔc mɔ ɛn ɣöö kɛn duec wut ɛmɔ, banɛ kɛ liŋ kɛɛl kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ca lat ɣöö rɛy wec kä Gambela, kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tin pay wä, ca wun Nuɛrä ca jɛ duec thi̱n, kä Gambela. Ɛn ɛ ti kuec kɛ lat kɛ jɛ bä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ka polisni tin te rɛy wec kä Gambela, nɔmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛn polisni tin kɔn ila jäl kɛ wäär, guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ kɛn, dee gat Nuɛr nɔmɔ dee duec ɔni. Ko ca ŋäc ɣöö dɔ̱ŋ mi tëë raradiɛn mi dee wun Nuɛr mi dee jɛ duec baŋ. Ko duac kɛ jɛ gua̱th mi thiee kɛ kumɛ kiɛ kɛ Zuran Kebele ca ruac mi ca jɛ kuɛn ni ti kɔn tin la ji̱ community kä kiɛ ni ti kɔn cieŋ kä Gambela tin kɔn tin, ci riɛk mi rɔɔdɛ la̱t gua̱th dan thiee kɛ kɛ. Ca lat ni ko, thiee kä kumɛ kä ca gat Nuɛr mi ca jɛ duec ɛlɔ̱ŋ ca jɛ tieth wi̱i̱dɛ. Kiɛ ca jɛ moc kɛ buɔt dit, kuayɛ lɔ wee naŋ kɛ run waŋ gua̱th danɛ ca jɛ kuany thi̱n. Tëë tëkdɛ, tëë rɛy riɛk kä mi di̱i̱t, ci ri mi cia liŋ. Ci kɔn bi ci wä ti kɔ̱kiɛn duundɛ ba lan mɛ dan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn Gambela thilɛ ram mi diɛɛr kɛ tëk raan mi guic kɛ jɛ kɛ tin kɔn ti ci riɛn la̱t thi̱n kɛ gua̱th mi bäär. Ɛn wun Nuɛrä mɛn ca duec ca lat ɛn ɣöö cɛ wä guic kɛ kurɛ, kuɛ la luny dee jɔk kɛ wäär gua̱th dan cɛ kurɛ jɛ thuɔ̱k thi̱n. Kɛ luny jɔk bä kɛ thok thiaŋ ca jɛ lat ɣöö jɛn gua̱th dan pa̱th jɛ thi̱n kiɛ jɛn gua̱th dan ɛn dua̱c jɛ thi̱n. Ca jɛ duec ɛlɔ̱ŋ, kɛ buɔ̱r di̱t ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ cu mɛni, gua̱th tin kɔ̱kiɛn puɔ̱nydɛ. Mɛn dee kulɛ luäk jɛn ɛ gua̱a̱th mɛ kä ni ti kɔn ti la ji̱ Gambela tin kɔn ti la jäl kɛ thok thiaŋ kiɛ ti la jäl kɛ wäär. Dee jiök ɛn ɣöö yɛn tiɛɛdɛ rɔ̱dun kɛ ɛn wec Gambela thilɛ ram diɛɛr kɛ tëk raan. Mi wa jek kɛ wäär ɛ ni ti kɔn tin nak na kiɛ tin moc kɛn a buɔ̱ɔ̱t, dee kɛn wä moc kɛn riɛk ce̱tkɛ mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ däman lar moc kɛn moc kɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɛ dee wä kɛ yɛn diaal ɛn ɣöö cua jalɛ kɛ wäär kä thok thiaŋ. Ɛ nyɔk ɛn Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ kiɛ gua̱a̱th kɔn thi̱nɛ cɛ te rɛy mal kä. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö Nuɛr ni ciaŋ la ka nak kɛ guäth in diaal, kä ci kumɛ ca di̱t rɛ thi̱n. Nɛmɛ ɛ kɛl bä mi jak Gambela kä ɣöö cɛ bi tekɛ mal. Kɛ ɣöö ɛn gua̱n tɛ̈r bä mi cɛ ji̱ jek bä kɛ wäär bä dee ji̱ moc kɛ riɛk bä kä dee lar ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ rat diɛn lɛt mi jiäk ɛmɔ. Go̱rɛ jɛn ɣöö raan bɛ te dhɔrɛ kiɛ bi raan te cäŋ kɛ gaat man kɛl kiɛ kɛ ji̱ dhuaarɛ kɛ ɣöö rik ŋuan kɛ lo̱ŋ rɛy wecdan kä Gambela. Ɛn kä rik ti ti go̱r kɛ nɔ bi nɛy diaal bikɛ awareness bi kɛn jek kiɛ bikɛ rɔ̱diɛn com kɛ ɣöö ci naath bia jäl kɛ wäär. Bi raan ba tëë cäŋ gua̱thdan ɛn ci piny cɛ cuɔl, bi cua tëë cäŋ kɛ ɣöö thil riɛk bi tuɔɔk kä ji̱. Nɛy ti kɔn la guic kɛ kurɛ bä ti naath kɛ talpon kiɛ television ni ciëni dee kɛn ka guic online kiɛ dee kɛn wä kä YouTube kiɛ kä Facebook kiɛ ni channel lɔmɔ mi dee kɛn guic thi̱n rɛy ciëni kiɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee ra jiɛn dee rɛ wä ben kɛ wäär yɔk kä dɔ̱ŋ nan dhɔrɛ. Nɔmɔ dee riɛk bä dee rɛ jɛ go̱r ɛn dee kap cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi raan bi riɛk bä jɛ ben a jek kɛ luny dee jɔk gua̱thdan cɛ guic kɛ kur thi̱n. Nɛmɛ dee wä kɛn diaal kɔn dee liɛŋ kɛ ruac ɛmɛ kɛ ɣöö dee kɛn nyuak bä kɛn iri kɔ̱kiɛn. Cu jɛ pɛr ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kiɛ bi subscribe kä Nuɛr Online TV channel kɛ ɣöö bi lɛr kɔn ba nöŋ bi kɛn cua mal a cuk kä ji̱. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ni liŋ kɛ kui̱ Gambela kɛ kui̱ rik mi naan cɔl lat go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn mi ti kɛ lɛr bä mi guic ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ na jakä jaw bi kɛn ŋa̱c bä. Dee ri gua̱r piny gua̱th mɔ, dee jɛ jek bänɛ. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.